Amin. Şu hadise cemaatinin bu dünyanı terk edip edebi dünyaya ötüp ketken merhumelerin ruhlarına qayerde kaldı olar? Kaç dedi Oral dağlarında, Özbekistan çöllerinde kalıp ketken bütün dindaşlarımızın ruhlarına rahmet eylesin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Iyyake na'budu ve iyyake nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratellezine en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim dâlin. Yatkan yerleri cennet olsun. Ahiret rahatlığı nasip eylesin. Kalganlarga sağ selametlik, öz vatanında yaşamak, bala şakalar östermek nasip eylesin. Allah. ...44. yıl 18. Mayıs günü kapı kakıldı. Ertenden saat 5 edim, endi vaxtede saat maat yok. Bir kakıldı, kakılgan şu vintovkanın nesinden urup kapına, даже şunday urdular ki, kapı açılıp ketedi. Şaşmaladık uyda, anam var edi rahmetli, ağalarım, başkalarının hepsini ciyiştirip ketken ediler, ondan aldım. Anam şaşmaladı, turunuz bolalar, bir şey oldu dedi. Tursak, ekiden de saldat vintovkamın, вам vakitte şu, вам 10 minut на сборку. Вас выселяем, dedi. Şaştık. Anay cılay bir yaktan kaytacakmız endi. Babam, Celile'den olar yaşlar. Endi nişemeye bilmiyoruz. Son başladı, oyak buyak ciyişleriniz mi şeyler deyip. Ana koluna kelgen şeylerini aldık. Algan son mağa aytdı anam, Alpiten rahmetli. Kur'an'ı al balam dedi. Kur'an'ı aldı da mağa berdi, koluna bir yerge taşlama bağın dedi. Kur'an'ı men koluma aldım, bir yerge taşlamadım. Ana şu 15 dakika içinde algan şeylerimizi aldık. Algan şeylerimizde şey görmedim ben. Kağıt miyatler degen onda dokument yok edi bizde. Hatta arpa, buğday alacak bol, may alacak boldular. Onu da alamadılar. Ana şu top terek degen yerge jiydiler. O koramızın içine. Hepsi kalkın onda giderip jiydiler. Ana onda saat 12 bir gece oturduk. Şetimizde o vintovkaman kişiler karavlı, ahrana. Ya ondan buna yakın olsa ondan barıp evden bir şey getirmeye. Ana cibermediler. Aytaman da şette ahrana ora baldılar da saldadılar avtomatman. Baracak olsa cibermediler. Ana şu bana aytkanlarımızga şu iki tane maçık, bir koyuçuk, bir tane eşikçik var idi. Olarını alıp bar tak muğra kanga dedim. Muğra degen baba, kart babanın dostu var idi. Grek. Grek. O alıp barıp o atkaz etti. Ben dedi sizin katıp karayım onu dedi. Sizin körgen diye boğarman dedi. Babam artımızdan kaytıp geldi o bağlı hayvanlar. Şunda etip cibermediler. Alacak boğan şeyimizi kaytıp baramay degeni atındı. Vintovkaman ora boğan son. Ana son saat birlerde ap gelip maşinalar keldi, poloturkalar. Ap gelip seyitlerin vokzalına töktüler. Seyitler vokzalında bilmem köp durmadık onda. Ana vagonlar hazır eken. O vagonların içinde at taşıganlarım, at boğu tolaydı. Onu temizlegen kişi yok. Ana şunu yüklediler. Ana yüklediler, hepsi kalkıp yüklegen son poyuz baş ketti. Yol boyu o yerden jiyiştire, bu yerden jiyiştire vagonların jiye. Yani şunda yetip köp 18 gün jürdük, kayşan gün köp jürgen son ap gelip Özbekistan meni son aldım onu. Bir şehirde toktattılar. Tupik ka alıp barıp vagonu kişileştiler.
Вагоны отсоединили от общего. Эпсимізге приказ дали такой, что выходить с вагона с вещами. Шилеріңіздің алып шықтыңыз. Алып шықтық. Халық не үшін болған болса, ұрбаларыма шықтылар да. Шундан соң бізге айттылар, бараққа кіреттілер. Балабан барақ. Hepsimizin akaylarına addeline, apakaylarına addeline kişilettiler. O Kakant şehri egen. Özbekistan'ın Kakant. Razdetse, taşlanınız dediler. Taşlanınız dediler, taşlagan son narimni. Hani urbalarınızını kuşağınızdan baylanız dediler. Aldığınızga salınız dediler. Men yaş balama ondaki babam tura, ondan Celil'den tura. Қатымда менің қолымдан Сетияқып Енже абам бар еді сен. Аланамыздың қожасы. Нұрлақайын, Апақайын бабасы. О менің қолымдан тұтты. Айтқан лабы бір орда қарпың рахметілдің. Балам бізді өлтірежектер деді. Мен онда 10 yaşında өлтірежектер атажақлар деді. О не дейсің, о не еген о? Баня еген. Ана сон баняға жіберділер епсіміздің. Ана онда су берділер, сабын бар бір жерде. О баняның ішінде жуынған жуынды. Жуынмаған су берділер, суыны кестілер де. Көбірші баршы сабынман сабынланып шықты. Шыққан сон шилеріңізді алыңыз деділер. Шилерімізді кетіріп көтеріп аттылар. Құшағыман байланған вешмеш ши алды қарасақ, кимейін шәресі жоқ, шындай шижақ. Қайнатқанлар. Оны дезокамераға салғанлар. Вагонларына обработка еткендер. О халық бір битлерден ұрыян. Бит. Şundan sonra? Жоқ, шоға жек. О битлер айтаманда, о вагонның нелерінде битлер sıraman жүреді. Ana жатасың, ya нар бар, ya нар. O nardan жатқан уақытында пыт бит түседі басыңа. Егер тарақман шашың тарасаң, мынада епши тұтып, тола қала анау неген түседі. Шундай бит деді қал. Мен оны, ана шу, бана айттым, қоңышымыз Шейдәпте, Вайит, Шашне деген қызлары бар еді. O теран ақылдан кетті бешара. О қапың қатында отырып алды. Жақауыны, вагонның несіне жалқауынан тұсып, жібермейді. Бұяқа нетежек болалар, жібермей, жылай. Жылаңыз балалар дейді, біздің атма ат кетет алар дейді. Анау ана, жылай бір яқта, анау қызы, Вайит, анасını құшақлап жылайлар. O vagonun içinde ermeden ama şunda sesmen. Men ona. Ana son ne deseniz, şayet ne de bolsa vagonunda обработка etkender şimdi bitten. Bir tamamındırdılar, bir tane takatak kitap stansiyasına alıp gelip düştük. Kitap stansiyasına kelgen son bizning endi kutib olmak kişiler kelgen ekan. Brigadirler. Ko'tagarabalarman. Ko'tagaraba bilesizmi, ya? Bolaban iki qaltaqlik. Ana şoğa қолында болған шилерini şoğa saldık. Артынан жаяу, şu arabanın артından Navqatqa jayau жүрдік. Kaç kilometr? Şehirden 4 kilometr, ya? Bir yağda bir 10 kilometr vardır. Ana şu bölüler haqlı koylarga şu kişiler alıp, şolarını koyga alып ketdi. Ana alып kelip bizim kattan Navqatqa düşürdüler. Köpsün Letsat var eken, onda düşürdüp, onda yaptılar. Bizim semyamızga, Selamilerin semyasına bir tane komnata verdiler. Onda da konuk yaşay eken, at bakar. At bakar. Ana şu komnata Setveli, anası Selami, babası yok, babası. Ana biz de hepsimiz şu komnatada yaşadık.
Babаңлар атхана екен, атханаға ат қарамаға ішке кеттілер. Ана шундай яшадық бір. Баяқы яшадық ондан. Ondan soň bir erkek apa бар еді, o үй boş eken. Şoň үйін ремонт етіп, онда көчтік. Онда көчтіп, онда яшадық. Yani o komşumuz Saytak'a var edi. Saytak'a Ana o... ona aytarım. O köyge onda көчкен soň onda yaşadık. Şeyimiz yok bizim işte. Ana o da babası, anası Yarbuğa degen akası var edi onun. Kal Yarbuğa deydiler oğa. Olar aka kardeş öksüz kalganlar. Ana o Saytak'a bizge kelip bizme yaşadı. Bizim işimizde. Biz aç bolsak aç. Biz aşasak o da aşadı. Ana onda yaşadık. Saytak aman barabar son Navkattan yazda nege öttük. Yer berdiler Maktavattan. Onda barıp netmege bir iki hektarım, şu hektarım yer berdiler. Onda barıp lavlavu ektik. Tatlı lavlavu. Onu tatlı lavlavu ekip bir lavlavu boldu onda. Onda bir o da koralga eken de bir bayın yeri eken. Hani babam kart babam da keldi kaydan da. Şu arını bir ne boldu tatlı. Yani şu teran özümüze geldi. Ana aşamağa ötmek yok. Yoktu da. Getirip berdi ana bir yarım kilodan, 1 kilodan un. O ununu açlıktan aşalmay. O dedi bu prilical dedi. Aç. Ne bergen onu Amerika'dan getirgen ana onu bizim kakka berdiler. Nedi başıydı. Ana onu aşap aşamaşı bolmagan son Baltayka'nın apayına babası var idi. Brigader idi. Juraka degülüm. Yok. Sakal bir arık şeydi. Toğa deydik oğa. Sonra ahvalımızını gördü de Şaylada yaşaymışsın Vaktavat'ta. Keldi, oğlum dedi, babana Celin çağırdı. Karayla dedi, kayırı dedi, buğday arpanı karayla poyanı dedi. Arpa poyası akargen joylarını körüyle kündüzsün dedi. Keşkurun barıp dedi, Özünüz dedi. Payzı taga, payzı rozuk. Payzı rozuk. Ki dedi, kündüz günü alarmışlar dedi, kündüz günü dedi, adamla kuradı dedi. Şunu ana gecesimen babamın Celila'dan barıp, ana buğday arpağın nesini üzüp, şual çıkay salıp, ap gelip, künge kız, kün ne boğan yeri, künge cayaydık de kurutaydık. O kurugan son, onu ap gelip, tegirman var idi Navkat'ta. Tegirman'a çıkarasın. Ana şundan bir de yaşadı. Bir de yaşap, şundan yaşadık. Şundan. Onu men Saytak'a degeniniz, Nermende de Saytak'a bizge уже bayakı yaşındamız, bir gün bizge tarif etti de, hepsimiz dey, ana vagonlar kelyatır, bir közlü adamlar, yüzlü adamlar kelyatır dey. Son dey Saytak'a aytada, biz dey, hepsimiz toplanıp bardık dey, o vaxtı Diddomda ösken bolsa gerek de, Diddom ballar hepsi bardık dey. Qaradık dey, yaxşı adamlar tüşe, iki gözü var, müyüzü yok dey. Ana şunday Sovet agitatsiyası şunday eddi, bizim halkka karşı hepsi nelerini koruydular. Ana şunda yetip bir kıynalık açlıktan men hepsi babanlar çalışar bu şunda. Beni aşkacı verir. Aşka da ne bu? Neyin kurmak degen şeyini bilesin kara. Neyin içinde öse şalın içinde. Şalmen bara bolsa kap kara şey. Şunu tırmenden çıkarıp şundan bir de yasap şunu aşadık. Alabotan nesi uruluğu dügülüm? Yok, şalın içinde kara kiçkine bulaydı. Onu aşasan su çıkaydı tişlegen vaktinde. Kapkara. Kurmak diyediler, kurmak. Şalmen beraber olsaydı. Ama men ana şunda etip kıynaldık biz. Ya son odun jiyip, odun bazarına da bargansızlar Nermende. Ana mektep bizden okuş degende okuş yok edi bizde. Biz mektepke dorban alıp baraydık. Mektepte hoca bir şey aytsa, kaytıp geledik, dorbanı kötere atasın. Hepsi benim yaşımda ballar kollarında tapar. Baltaçık. Baltaçık. Tıkasın. Tereklerin üstünde jüredik.
kurugan pıtaklarını kesip, şondan ağaç yasap, erten men saat 4'te turup, şu ağaç azilegen ağaçımızını çıpıtların üyüne kirip, satıp, kene mektepke kelip, derske giredik. Maşallah, maşallah. 4 kilometre edi. Onu da koymaydı da, Joran babası beydi, xi. Vayt boğa var edi. Olar bilip kaldılar, arkamızdan keşesi saat 4'te kuvalaydılar. Suun içinden kirip, Özbek şıpıtların üyüne kirip sataydı. Şıpıtlar akşarısını dogovor etken son Betis Batıram koşun diyedik. Bilesin Betis Batıram ne geldi? Yok. O şıpıtlar o bayramında yazıyorlar. Ton ki de cuka Betis Batır tuzsuz bola o. Aha. Hani şundan da koşun diyedik. Hani onu alaydık, aşağıydık, gelip son dorbanı alasın, mektepke parasın. Dorbanı keresin, kötere batasın, ağaçka ketesin, ağaç hazırlamaya gerekti. Ama men tabi şeyge ta çıktı bolar, cırdı. Brigader men teren balabancı edim de. Men mektepten çıkan vaxtımı paylap tura egende bu kol bak atıman kele. Atını артына mindiri de meni alıp kete. O vaxtı traktör yok. Cüyak. Cüyak ha. Cüyakın артından birde tutsa, bireyi atman ayday. Atın üstünde oturmak gerek bir. Atını doğru tutmak için. Meni şunda alıp kete. Mektepten çıkan son. Mağa ne verirler? Ne de onda balaban kazan var, kazanda atala kaynayı. Çardarada. Atalası da neden bir şey o? Atala un. Ha, ondan. Undan atala bu. Ana şunun çalışkan son şundan bir kasa değil, meşepesi var özün. Bir meşepe doldura da sağa veriyor. Ama şuna çalıştım ben. Joya gidedim. Traktör yok o vakti. Yazda da men addık yok edi bizde. Özbeklerin bilesin mi? Özbekler katıydı. Bana da buğday üyeler. Üstünde mal ayda yediler. 4-5 tane kara malın birbirini baylay. Anam üstüne hayda. Ana onun eti en dezirdi. Buğdayın son Allah. Biz bargan son ne oldu? Taş taptılar. Ana taşlar temir Arman taş. Arman taş. Arman taşını cegesin. Atman aylandırasın armanı. Bizimkiler arman yasadı. Dadanlar, babanlar. Arman yasadılar, yani onda armanda çalıştılar. Ben o armanın atını aydadım. Mağa ne verirler? Arman köterilgende bir kapsan. Kapsan ne o? Elek boğa da. Şu elekmen bir elek ya buğday ya arpa ne bolsa şu kırmanda şundan berediler. Maşallah yaxşı. Уже kazanıp başlagasın. Ana şaytap teren buğday jeydik. Eşek aldık ondan sonra. Teren özümüzü kelip başladık. Ya son mektep Makarinkaga barasızdı. Mektepni 7. klasını bitirgen son texnikumga ketecek boldum ben. Texnikumga ketecek bolamam ama mende razрешение kerekti. Komendatura barmak gerek. Komendantta Halikov деген Özbek var edi. Bermedim ma, bermey. Son gün necek sozdu meni, jibermey. Потому что без этого meni jibermeyecek. Karşıga barma hakkım yok benim. Spetskomendatura. Nede bolsa sonra taban 1-2 gün kalganda berdim maga, bir kettim karşıga bardım. Texnikumun dokumenti dedi, dokumentleri kıştettim. Прием окончен, dedi. Больше документ не принимайте. Фельдшер-акушерский техникум. Sonra geçecek mi? Karşıda birini tanımayman. Naciyeler oturaydı. Onlar o beçara orada yaşadım ben. Çıktım da taşın üstünde oturup cıladım. Yaş var mı? 16 yaşında mı 15 yaşında? Ne kayda baracağını bilmiyorum. Benim çastıma bir ay öttü. Adeti krasivi, kulturni kişi. Karab durdu ama katıma geldi. Ha oğlum ne böyle dedi. Şunda dedim, benim dedim doküment şunca kıynalıp geldim dedim, dokumentlerim ona yaptılar dedim.
Қолымнан ер деді. Директор екен ол кісі. Алып кірді мені комментныйге, приемный комиссияға. Қазір документін ал деді. Ана шындай еді, фельдшерлікке бітіріп шықты. Машалла. Фельдшер болып, ана соң теран ақша тауып башладым. Бияқол оны айта бермеші. Ya onu айтмақ керек те оны сіз нормаль. Ана ondan соң bu неге уақытларда направление бар еді ме? Бұл қаршы техникумын бітірген соң келдіңіз Чаршембі больницасы. Жоқ. Техникум бітірген соң мен Авазмалик қышлағына Прада колхозында фельдшер жіберділер мені. Уақытта Құртасар ағалар онда отыралар. Оларда яшадым 1 жыл. Онда фельдшер болып çalıştım. Ondan sonra beni Çarşembe'ye ötküzdüler. Çarşembe poliklinikası var. Врач yok onda. 20 koykalı больница var. Onda bir tane Azerbaycan apakayı çalışa. Balaca hanım. Bir tane men poliklinikadan priyomum. Ana şunda men abur kazandım da. Men hem хирург, hem terapevt, hem pediatr, hem glaznoy, her bir şeyim ededim. Қолымнан келеді. Техникумны бітіріп. Ана соңғы уақытта малярия хасталығы бүтін Өзбекстанды басты. Малярия. Көп кішілер онdan кетті. Мен троппункт аштым. Троппунктың менің вазифам малярияны шағырған лечинкаларын өлтірмек еді. 4 тәне клизинем бар еді. Обработка еткен дезинфекторым. Олар шу водоемларын тауып, оған бізге карта береділер. Где какие водоемы. Шоларын обработка етеді. Мектеп балаларын да жиып, қыз балаларын 8, 7, 9 классы хинизаторлыққа үйреттім. Профилактика малярия. Понимаешь? Обучаю их. Өзбекстанда зашлығам көп. Ана шандай етіп малярия қарсы күрештім. Институттан келген профессор Исаев, действительно член академияның экспедициямен келді уақытта шу малярия қарсы. Шоң несінде участие қатнаштым, экспедициясында. Ya son bu institut kaçan akıl neye geldi, bu planға kirdi? O institutқа мен 57 yılda kettim. Ya nasıl, o neden peyda oldu institutқа kirmek? Onu көремен врачтың авторитеті другой. Ana onu айтың да, onu айтқан едіңіз де. Мен көп неттім, 57 yılda. Мен 10. классын пісірдім, ama вечерний білесің қайда оны. Барасың, келесің, онда işi yok. Аттестат үшін. Аттестат үшін, Мен химияның боқтасын білмей едім. Мен лабораториямда балабан не бар еді, доска. Шу доскада шу химия кітабын ішінде болған бүтін формулалар наизусть. Выучил я их. 57 жылдарда бардым институтқа Ташмиге. Ташкентте? Ташмиге. Бардым, письменный 4. Уақытта бір приказ шықты. Принимать на первом очереди медицинских работников деген. Фельдшер, медсестраларын қабыл. Екінші экзамен физикадан 4. 4, 2 четверка. Третий экзамен химия. Химия келдік та, химия букасын білмеймін. Формуласы yazышым мүмкін. Тимбеков ақылынан шықмайдақ. Казан татар еді бақуал. Я спрашивал, мен сұраймын, я же плаваю. Не знаю. Білмейсіз деді. Домылда дедім, мен фельдшер болайым. Маңға farkı yok dedi. Bilmeysiz, ikisizge dedi. İkisi alıcı dedi. O vakitte de ahmağılık ettim. Yani kirgen bolsam пересдавать магиям yok. Bir tiran ettim de qaytып gelip çağırdım. Ana son 59. yılda Mayri Cengen taptık.
Табышқаныңызды айтыңыз да оны. Майра жеңгені тапқансынан 59 жылда декабрьде той еттілер. Тойда біздің үйіміздің қаршысында чайханада Чайханада еттілер. Қонышма. Қонышма. Қонышма бірінші, соңғы қонышма менің қонышмам болды Құжатта. Қонышма насыл, оны да теран тариф еттіңіз? Қонышмада мынадай отыралар, все мужчины. Все. Их қартағасы дейді. Қартағасы срединицы дейді. Ортада. Екі жағында екі помощнигі. Оң бие, сол бие. Қартағасы не десе, шо. Оң бие исполняющий они. Они то, что bu айтса, оң не дер. Ана сон, оң разышсыз не рақы іше аласын, не піші. О разышыне берсе, қартағасы. Сон ішесін. Ана онда отырып, бақышына ондан жей алар. Кім не қадар көңілінен шыға. Біреу 5 күміш дей, жоқ, аз дей. Кім? 10 күміш, ол да аз дей. Ашында етіп, сақсасын көтереді. Ставка көтеріле. Ол хозяинға берілежек ақшаны. Аша етіп, ақша жей алар. Қонышмада. Қонышма. Ана еркір sıraman ава шалдыра, ойнажағы ойнай дегенде сабажы отыралар. Епсі тертіпмен болар. Біреу біршінің нарышат етме ақы жоқ. Наказат ете, шығарып жіберер, бар де. Шығарып жіберер де, қол бош қолман келмейсің, рақман әкел. Рақы кетірсең, кіші дейір. Ана шайтып, сабажы отыралар, көп яқшы, нормальный отырған сойына қораз. Білесің, қораз келген? Терленген қораз, да. Аузында да мұнада етіп. Ана şu қоразын қолына берелер, дисциплинированный сойын. Музыканы да оның артынан сағалар, үйіне барға жек, музыка ойнап, ана оны озғара. Ана тертіп қайда болғанда? Ана қанда болды. Ана шында қонышма болды. Соңғы қонышма сізіңкі болды? Соңғы қонышма. Я сон Майра жеңгеммен қайда яшадыңыз, Нәрменеде? Ан шу бізіне Кирова соқағындағы шу ескі аз барда ма? Yok, başta bir komünatаны ремонт еттік. Енже бабалардың коммунитасын. Yardım berdi Rayip rahmetli. O kalkoz reisini alıp жүреді, фанер алып келіп. Onda келінен düşürdü onda. Onda yaşagan soң, 1-2 ай yaşagan soң, білесің, обстановка. Lap söz çıktı. Қайтып келіп, ескі үйде bir комнатада yaşadı. Мен ақылымда о. Ана соң Selami институтқа кірді. Selami институтқа кірген соң, мені уже опять началось. Қайнап. Ben de kettim институтқа. Andijan teper. Andijan Şivin институт. Бардым, ну, сдал. Письменный двойка получил, да. Двойка получил, онда Қашқадария, Сурхандарияға поддержка бар еді. Ну да, чөл районлары. Андижан облысының первый секретары Курбанов деген кіші Қашқадаринский был. Сонда бізген ошаған жықылғанлар көп. О, бар. Олар желішіп бар араға. Институттың директорына, Алимов деген директорына звонит етем. Қабыл қылым. Повторно принимайте. Сон письменный работаны кішеттілер. Анда, как хочешь, перепиши. Ондан, сон қарадылар, институтқа кірдік қалдық. Әнәшінде едіп, институтның инженерінде 1 yıl оқыдық. Сон Майрабан қытықлай башылады, әлекетлеп. Самарқанға көштім сон. Самарқан переводым. Переводым Самарқан. Ну, о ақылымда мен сон Майра жеңгемде Самарқандта тұрдыңыз да квартира. Майра жеңге Самарқанға келді, ішке неттік, ішке кірді, аптекада о. Ну, теперь. Ну, Майра жеңгем қайсы фармацевтика қайсы? Фармацевтик техникумның Самарқандский. Самарқандта. Оны бітірді о. Ана шындай етіп, семьяны бақтық. Мен ем çalıştım 4-cü kuştan başlap. Laborant. Rentgen laborant. Dejurит еттім. 28 күміш пенсия алайдым. Стипендия. Стипендия 28 күміш. Мынадан да алайдым. Жетеді өзіме. Майрабан өзі табайды. Квартплата, квартплата барға. Ана шындай етіп, институтны бітіріп келіп, 2 yıl хирург болып çalıştım.
Şu Şahrizab больницасында. Шахризад поликлиникада, неде, хлопзаводта. Хлопзаводта, та бұл неде больницада дүгі. Yok. O dежурствовать edem больницада, хирургияда. Ondan sonra 6 aylık kurs kaldı. Anesteziyolog vakti yok. Kurs anesteziologiya çıktı. 6 ay. 6 ay Taşkent'e varıp 6 ay okudum. Anesteziyolog olup geldim. Хирургияда anesteziyolog службасын koydum. Бастарда масочный наркоз. Başka şey yok. Первобитный наш наркоз берediler. Оған шумай оқытайдылар. Ana местный анестезия okudu. Ana şunu işe saldım. Ondan sonra hani reanimasyon отделение açtım. Kadrelerini ayarladım. 4-5 tane anesteziyolog. Өзбекстанға яман шыққанмын, көп шығып кеттім. Заслугам көп Өзбекстанда. Kaç yıl? Bir 15 yıl zaf reanimasyon отделение çalıştınız da. Мен ақылымда, анда bir kere hastalanıp yatқан едім, анда сіздің отделениеде о kadar tertip, o kadar temizlik, çubuğun bile uçmaydı. Öyle şunday bir tertipli. Область, неде, республика бойынша отделение көздеді. Hani главный специалист келсе обязательно маған кіріп, мен порядок был да. Да. Ana şunday edip, Qaradım bu Özbek balları, yaşlar енді meni kavlab başladılar. Ну, бұларында можно понять дегендей, им тоже хочется жить. Или 87 жылда келдік, балалар көшіп келділер уақыт. Районға, олардың яшаған яшайышын көрдіп, бітамын түңлелдім. Көйде, балалар топырағың ішінде. Сейтлерге келіп, сейтлерде балалар айедін бар еді. 4 tane үй көрсетті. Şu 4 tane үйден бір денесін қалдадық. 22 бейінгедегі бар еді. Мен қайтып барып, бір ел ішледім. Майре жеңгені ташлап кеттім, ақша жібердім, документ жібердім. О оформить етті, уақыты бек қиын еді. Bir yıldan sonra мен көшіп келдім. Көшіп келдім, мені кене пропискаға етмейлер. Айттым, вот так деп объяснить еттік. Председатель поселкового совета. Он приемына бардым. А кто вы по специальности дедім? Айттым, травматолог дедім. Енді bu жерде іш бермеділер маған. Өзім ішім. К сожалению, нам травматологи нужны деді. К сожалению. К сожалению. Не держим, дурак есть дурак. Потом он своим секретарше говорит, напрасно я это слово сказал. Вот так. Шайтып, Өзбетанымызға жайтып қабыл етті. Өзбетаным, son 1-2 yıldan sonra meni çağırdılar, реанимация açacak болмыз. Мен айттым, дайте мне спокойно жить, потому что кеше күндіз 2 tane анестезиологлар бар, постоянно пьяный яғни. Кеше күндіз мені ташыжақлар. Шақырзапта кеше күндіз ташыйдылар. Тяжелая операция, обязательно меня возили. Так что... Я бір той еткеніңізде мен аны главврачын чағырдыңыз да, шу больницаны, мен оға айтқан едім оны. Мен дедім, бұндай специалист, бұл янына шагіртлер қойыңыз, огретер, бұл işlerin hepsini bu 15 yıl bizim emcemiz reanimasiya übbet yarın mutlak açacakmız, bir şey alacakmız hareket oldu şu yerinde kaldı. Ondan sonra айтамын да, çağırdı главврач. Реанимация открывай, Норманович, давайте переходить, работать. Мен o vakti уже Харьковтен курс я прошла по травматологии. Ну да. Ben aytdım, поздно уже dedim. Бармағам да болды, сағат 2-ге çalışасың. Бросаешь, уходишь, никто не делает. Вот так краткая моя автобиография. Ана, машалла. Бек балабан, біздің яшылығымыз, балалығымыз болмады балалар. Балалығын көрмедік біз, яшылығымыз болмады біздің. Bütün қиыншылықпен өтті біздің күніміз, мына бүгінде та жүреміз. Алла енді бияғын өмірден бергеннен кейін яшап жүреміз та.
Уақытлары нечен мына сейтлерге түшкеніңіздің себебі де бар да. О, мына Ахметшітке, болмаса башқа бұл неде Ялта тарафта, болмаса мына бұл Евпатория болсын, Феодосия болсын, онды уақытлары біздің халқын қоймай еділер де. Ана прописка олайды, шо Нижнегорск, оғада, ана не қадар тариф ете адамлар, анау нерва қазаныма далажақ бар, комиссия, 20 дәне адам комиссия отыра, ана квадратур етмей, мынауың квадраты етмей, мынауың бір шей етмей, ауың документі жоқ. Ана мен өзімде неге Октябрьскийге келдік, прописка жоқ, ішке барасын, пропискаң қаны, паспортың көргелер, ана онда еткен біздің халқын көп қиынады іште. Ана Нижнегорскийде теранчық бір еңгілік бар еді, онда да көп нелер бар еді, айын ойын етейділер. Іште біздің халыққа әр вақты дайыма шайтейділер де. Бұлар мені звонит етіп, облыста орг отдел бар еді, бір Шпитапаға еді ол. Бұл главврач бұл шуман барабар оқыған екен. Бұл ояқта? Қаршыда кабинетте отырған ба, шуман барабар оқыған екен. Он звонит, Гордейчик, оға телефон аша. Вот такой-то человек от вас переехал к нам. Как ты на него характеристику дашь? Бледовым кумегием. Да. Области yok еді высшей категории. Ни одного человека по анестезиологии не было. А вы этот где сдавали эту категорию? В Ташкенте. В Ташкенте, да. Ну, высшей категории, высшей да. Категории. Уайтасон. Это человек у нас в области единственной высшей категории. Сон был нейді, Гордейчик. Ну, олар ер вақты ондай ойлайдылер де, мына Өзбекстаннан келді, олар документлері бар, оқымаған, сатып алған, да, ана шайтейділер де. Енді аяқшы башқа бір, мысалы, тракторлық болмаса башқа бір шейін сатып алма, я докторлықын насыл документін сатып алacak, оғадар жайылды бұлар. Башта проверяли мне. Ну, факт, что я же был связан со всеми болезнями. Ипсхастаман. И травматология, гинекология, роддом, мадом, hepsini мен қаршып жүредім де бар. Ну, травматологиядан біледім, ояқ. Они специально поставили меня травматологом, чтобы показать людям, на что он способен. Ну да. Знаешь? Я, Нәрменде, бұл асылда қаныңызда олғанда, сіздің қартанаңыз Ибанай олғанда, доғыры ма? Заде Шерпе дейді. Заде Шерпе, мына біздің абамыздың ады ондан келгенде. Шындай болды, сен оны ешкесіңдер бейкім. Мен институт бітіріп келіп, қаршыға облзырапқа неге бардым. Облзырапқа там распределение. Ну, мне то деділер. Есть акушер-гинекологом, хочешь быть? А почему нет? Взяли мне, написали, назначить акушер-гинекологом при горболице. Шахрзапқа. Келдім. Bütün doktorlar o. Енді Нариман қараша егенде бізді қотын деп башлағандар, маға айтмайлар. Сон Майре жеңген барып қарт бабаңа айта. Қарт бабай айтқанда оны ешіттім оны. Бала ұлыңыз дей, 6 ел оқып келді дей, анан деді радомда апайларын қараша. Қарт бабам шақырып, не айтешекім, ке бабам деді, бардым. Битаң деді, бір ерде оқыған жоқ еді. Бір ерде оқыған жоқ еді деді, бір көйін қалқым деді. Баласында қабыл етті деді, сен деді, 6 үй жоқ еді. Ана шындай етіп, мен жолым бұздылар болар. Болмаса мен гинеколог болар едім. Оны Майра жеңген бұзған екен. Ана ой етті етіген шын. Я бұл Нәрменде де, бұл сонда бір шей ешіткен едім. Мына бұл больницада, бұл реанимацияда çalışқаныңызда ондай бір мынадай вақиялар, мынадай етіп есіңізде қалған вақиялар, бір экстренный ондай нелер. Мен ақылымда анау бір адам картинка айдап, мынадай оны айтып берген едіңіз. Янбашынан ағач кіріп, больницаға кетіріп, о ағачына
Nasıl? Это травма был несовместимец. Он был, это, мотогонщик. Мотогонщиком он был. Рус еді, здоровый был. Олар неде тренировка өткізер. Ағаштан неде? Yok. Неде? Стадион четінде? Стадион четінде. Bu, eti, қайда управлять еткен уақытында, қайда болмай барып, неге бар burada? Қалқ отырған неге бар. Мынадай тақта, мынадан кіре. Представляешь себе? Мынадан чыға. Отсюда зашел, торчит, он лежит вот так, тахта, мынадай тахта тұра. Шаштық, такой травмы я не видел. Сон быстро давай реанимационные мероприятия, взяли на операционный стол. Піштілер на ерден, пішкіман. Так нельзя, не вытащишь его. Яваш, это на его счастье бедренная артерия не был задета. Знаешь? А он же выжил. Правда, Самарқанға жіберді соңғы уақытта. А там бы выжил, здоровый парень. Ну да, она о. Вот, такой было. Бірденесінде оны бір үзбек шақымшы болған болса керек деп оқыл бол. Якабағдан алып келділер. Бала бар да. Мынау электрический нервің ішінде мынадай лампалар болды, мынадай. Мынадай болған. Şu біреуін шаққан болса керек те. Анау үшін задний проход зад. Ұрғауына кірген кеткен. Шашты оны көрді. Мынау бағадар шүйілі. Как они туда его кетірлер шашты. Жүрайтын мақламыз. Әні мақламыз деді. Бірақ шаққымасақ болмайды. Башлады операцияны. Ал вытащили. Выжил. Дальше көп болды. Çakımçını şaytım nakazat etikенлерді. Çakım çekende, erim şimdi barısı çaka egen. Şu içinde nakazali его. Көп болады ондай bir şey, evet. Өз уақытында yardım берсең. Ya bu nene, bu старший медсестраң оғлын кім жорака үстінет етемі? Bu қазақ апайын ұлын үстінет етелерді. Картавать ете, Зоязына баралар. Зоязына айтар, шындай. Мен де өзі жора жәрішке звон қыламан дей. Буздечка бола, бірнейді бұл. Kesadi yaxshi bo'lib ketadi. Apaga ketirib balani jo'rajalishga operatsiyada bo'lgan. Operatsiya chiqqan so'ng olib keling balani deydi. Balani olib kelaman, balani jatqizib operatsionni stolga, balani buyog'ini обработка etib boshlaylar, jo'ra. Bala bayağı yaşında balalar. Ne tam, ne o'zi? Jo'ralar sinitedi bir bala. Çıktı gana apakayıp anası bir hareket saldı. Öyle değil mi? Jo'ranı bakıldı. Bugün burloğan dedi. Она что это... Но он сделал, да, ему? Ну да, обрезание сделал. Дело же сделано. Что, объял нам keza koyun dedim. Jora beçere kapkaraydı, beçere bimbiyaz oldu. Şıraya kaçtı. Yok, apakay son kerip, извините, так я грешился, извините, пожалуйста. Она попросила прощения. Мындай şeyler көп. Ana şunday şey balar. Allah sağ bolsan көп şükür eylesin. O Özbekistan'da ayıradilerdi bu kovbuklar. Mana Brejnev bir vaqtlar orden tarqata berdi, налево направо. Больницаға 2 орден берер. Мехнат қызыл байрақ ордені и дружбу народу. Сон менен бала көп шаршаңшы жоқ та медицинада. Сон білелер, yazarlar менің фамилиям, дружба народу. Горкомға алып барар, горкомда списогын қарай,
Apakay beredi garkom sekreteri. Özbek tapılmadı mı degen. Kırım yazıp ketipsiler, ösüp size dedi. Vermediler mi?